Nhɔk kɔn ɣöö banɛ duɔ̱ɔ̱c jäk kä nɛy tin jäl kɛɛl kɛ kumɛ ciɛ kɛn Nuäär wëë wun ti tɔɔndɛ. Ciɛ mëë kuayɛ lat ruac mɛ guɛcɛ wut ɛ cɔal i̱ Gatwec, Gatwec Jiaak ɛn tää. Nɛy tin cä wä kui̱dɛ tɛmɛ. Ɛn kɛ civilian ni kɛ ji̱ da̱a̱ wec. Kɛn ji̱ da̱a̱ wec ti tɔ̱ te cäŋ kɛ jɛt ji̱ rɛ̈ɛ̈k kɛ mäni kualɛ mäni ti tɔ̱. Di kɛ jɛk pua̱nykiɛn kɛ ko̱r diaal ti te kua tɛr kä Nasir ni kɛ 2013. Te kɛn kɛ gaatkiɛn ti ci li̱w. Te kɛn kɛ dho̱rkiɛn ti ca cuath. Te kɛn kɛ gaatkiɛn ti te buɔ̱ɔ̱t. Te kɛn ca kɛ displace di than family ni kiɛn wä jɛ kɛ tɛn tekɛ ni thar pam kä Itɛŋ kiɛ tekɛ kä Jiwi a wä kä Panyindu. Mi kɛ nɛy ti gɔw kɛ kumɛ kiɛ gɔaa kumɛ kɛ kɛ. Ɛŋu cuɔth kɛ dho̱rkiɛn ɔ? Kä ca gaatkiɛn ca kɛ näk kä ca kɛ displace. Which mean that kɔn a kɔn nyuɔn rɔɔdan kä rɔɔdan kiɛ kɔn näk rɔɔdan kä rɔɔdan. Ɛn däm mi lɛn a lɛ te ko̱o̱r ciɛ ko̱o̱r ɛ pay tɛr lɛn tha̱a̱ŋ nath ɛ wä mi wäni kɛ rɛɛk. Kä tha̱a̱ŋ nath i̱ bikɛ nyieny kɛ jɛn kumɛ mi te rɛɛk kiɛ kɛ kɛn dho̱l ja̱a̱n te rɛɛk. Dee ko̱r ku luäŋ di. Ma kɔn näk rɔɔdan kä rɔɔdan. A kɔn thop thokdan ciɛ cel ɔ. Min jiök kɔn kɛ kɛn ja̱a̱ŋ i̱ nakä nɛy. Kä muɔcɛ nɛy mi cam nɛy. Ram mi dee i̱ guic ci yɔ̱ŋ kɛ ɣöö ji̱ raan mi thil i̱ buɔ̱m luaac. Cäŋ mi lät i̱ ciɛ dee luäŋ mi duali kɛ buɔth. A ku gua̱n tɛɛr ku ilɛ wa limi. Ma gua̱n tɛɛr bɛ yi dhɔl. Ciɛn tɛmɛ yɛn nɛy tin ci wä rɛɛk ɛn tɛmɛ yɛn gaat Nuäär tin ci wä rɛɛk kä cɔl yɔɔdun ji̱ Nasir. Gaatkun tëë ca kulɛ näk ku pay tëë la ŋu. Dho̱rkun tëë ca cuath. Ku luɔt diɛ la ŋu kä ŋu mëë ken yɛn ɛ lip ɛn ja̱ŋ ni ni kɛ 2013 kiɛ 14. Ëë bëë dee yɛ cu jäk kɛ jɛ kɛɛl. Cia ŋu kulɛ la̱t. Ca dho̱rkun cuɔth, ca gaatkun näk, ca pua̱nykun displace, cɛ te ti cia ŋöt ti ca moc buɔ̱ɔ̱t, yɛn ɛ tɔ̱ te ci loc rɛɛk. Cia ŋu ku la̱t. Kör ci kɔn bi luäŋ. Kɔn kör kɛ kɔn buɔt buɔt ji̱i̱dɛ. Kör te kä Nathɛr ram ka jɛ bɛ luäŋ bɛ ku luäŋ di. Lɛ dämuɔɔr ɛ jiɛn kudu bɛ wä te kɛɛl ɛ gua̱n tɛɛr bɛ wä nyɔk ɛ luny jɔk nöŋ ji̱ yio̱w gua̱n tɛɛr. Kɛ interest. Family interest. Wi̱i̱ kɔn i̱ tëë gaat kɔn ti ca yan ti te kä thiec ji̱n. Luɔ̱nyɛ kɛ nɛy kä bi yɛn ben wä ji̱n kum wä ji̱n kum mi gɔaa a wä kɔn kä jɛ. Which mean ɣöö there is something. Kumɛ mi tëë kä Nasir kɛ kɔn lar ɣöö bɛ te thi̱n kiɛ ja̱ŋ mi tëë kɛ kɔn lar ɣöö bɛ te thi̱n. Kɛ ci kɔn da luäŋ kɛ kuɔm. Kiɛ gua̱n tɛɛr dee yɛ la wa mi̱th kɛɛl kä bia bä loc ko̱r. Kiɛ gua̱n tɛɛr mi lɛ yɛn ruac. Ɛ bɛ gua̱a̱n ti thi̱n cikɛ rɛy ni ku diaal bɛ kä ŋa̱c. Kä bɛ wä dee yɛ luäŋ kɛ juc. Ɛŋu ci ja̱a̱ŋ ɛ naŋ ɛlɔ̱ŋ mi ca dee luäŋ kɛ päl kɛ dee na tëk tëk ɛn tëk ɛna a thok dee ŋa̱c jɛn ja̱ŋ. I̱ ca luäŋ. Ɛŋu ci na rɔ̱diɛn kumä. Ɛŋu ci na buɔt buɔt nɔ mɛn dhɔl kɛ na ɣöö na buɔt buɔt ti kui̱c mɛ bi wä kui̱c mɛ. Mɛn kɛ gaat. A mäni wuni mäni ŋuɛni. Ma ko̱r cia bi luäŋ. Cia mɛ cia thɔlɔ nɛy tëë cia näk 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 ca kɛ näk. Cia kɛ cu pa̱r wec. Lɛ raan ɛ wä ram ya gatdɛ näk wëë rɛɛk ɛ cɛ ji̱t ɛ yɛn kɛ röök. Wëë gua̱n amɛ näk gatdɛ wëë lim kuän kä jiök ɛ jɛ. I̱ bɛ lat na mal ku yɛn mal ɛ lat ŋu. Ɛ mal i̱ ci ku nyan ni kä Riɛk Macar. Kɛnɛ Salva Kiir dee lɛ bä luäŋ kä kɔn tini. Kiɛ dee bä luäŋ ɛ cie nyaŋadi kɛn cie nyaŋadi. Go̱r ɣöö bia rɔɔdun moc kɛ kui̱c kɛl mi ba yɛ yo̱ nak thi̱n. Kiɛ bia jiök te thi̱n. Kä mi cia guic ɛ ɣöö ci yɛn ɛ nɛy ti ci rɔɔdun mat, ja̱a̱ŋ. Kuɛ ɣööth rɛɛk. Kuɛ mec kuɛ kɛ kam kumɛ. Kɛ ɣöö thil mec ti bi lɛ ja̱l kɛ yɛ. Kɛ ɣöö cia yo̱ ŋäc kumɛ i̱ gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛŋu ku yɛn a confuse kiɛ ku yɛ rɔɔdun confuse. Ciɛ kɔn ɛ te kä media ni. Kɔn gatkun i̱ te raar te. Nɛ ŋäcni ɣöö dɔ̱ŋ ca yɛ däk kɛ puc. Kä te yɛn kɛ thok thi̱n. Yɛn ciɛ maari tin kun nɛ yɛ lɛ luäk. Te yɛn kɛ thok thi̱n. Kɛ ɣöö jäl yɛn kam ni nath. Gatwec Jɔɔdɛ, lo̱kɛ jɛ ɣöö jälɛ kɛɛl kɛ ram mi näk na. Puɔ̱nydɛ kärɔa a thɛ Gatwec dee wä dhɔriɛn dee cuɔ̱ŋ thi̱n. Kɛ ɣöö ni ɛn dhɔriɛn bä ca ji̱ kɛ näk. Gatwec Jɔɔdɛ ɛŋu bɛ luäŋ kɛ lät kä yɛ mi ci ku thöl ni kä wut ɛ cual i̱ ram in ci duɔl lat kä Nathɛr bä ya luɔc ɛ yɛ. Ɛ wut i̱ cɔal i̱ Dak Tap. Kɔ Dak Tap. Tëë mi cia mɛ nyɔk jɛ kä commissioner tëë kua nöŋkɛ. Mäni ɛn commissioner mi ŋot ɛ tämɛ. Jäkä ni ɛn kɛn yio̱o̱k ɛ tëë lot ni thokdɛ. Cäŋɛ ni ciɛ mani tɔ kɔ̱kiɛn. Thil mi jäkä ni thi̱n. Kɛ ɣöö ba yɛ kulɛ bä näk kɛ yio̱o̱k ɛ da̱ŋ wäl kiɛ kuɔrɛ mɛ jäkä tɔ̱. Bɛ kulɛ kam ji̱ gɔalɛ. Kɛ ɣöö tëk cɛ bɛc. Latdɛ commissioner after Dak Tap. Mi ci duel gɔɔy lat kiɛ duel wal kiɛ dup kiɛ security. Mi ɣä la ciötdɛ nyuɔth ɣä picture ikɛ tin cɛ lat ciɛ duel Dak Tap tɔ̱ tɛ kual ɛ däk tɔ̱. Which mean wä kɛn gat i̱ ci kɛ peerless governor ŋa̱t commissioner. La bän raan kɛ gua̱a̱th tɔɔt ɣöö bɛ ciɛ mani bɛ näk ba ciötdɛ cu lath kä ɣöö ɛ careless. Kɛ ɣöö bi riɛk mi lɔ duɔth kä gaat kɛ puɔ̱nydɛ. Kɛ ɣöö mi wayɛ woc ba gör yiëë läkä. Ɛn wayɛ näk gua̱n kɔaŋ. Bɛ ŋa̱c cɛ tëë kä insecurity. Kɔn garɛ dee kɔn wä rɛɛ garɛ. Ɛ wä na yɔt kä rɛɛ kä gɔaa i̱ thilɛ riɛk. Jiök kɔn gaat kɔn i̱ te kɔn kɛ riɛk kɛ nɛy te rɛɛk tɔ. Bi gaatkun wä nyɔk kɛ jiɛɛn bikɛ wä nyieny kɛ nɛy te rɛɛk. Ŋu cia rɔɔdun ŋu ruac yɛn a bot bot. Ŋu cia rɔɔdun ŋu kui̱ kɛl. Kumɛ ɛ jɛn i̱ go̱o̱rɛ yɛ kɔ bɛ yɛ wä use bɛ mänkun wä lom kɛ nyiekun kɛ wunikun bɛ kɛ lat ɛ jiäk kä bɛ kuakun wä ka̱n. Ɛ jɛn i̱ go̱o̱rɛ kä lo̱k yɛn ɛ. Mi cɛ tɛm mi cia ŋa̱c rɛɛk la ba ŋi̱cɛ. Ma kuɛ ɣööth rɛɛk yɛn diaal. Cua ilɛ nɛy la ben a yɔ̱a̱dɛ kä wanɛ mɛ i̱ ca na däk. I̱ kä bi na yiëëth kɛ ja̱ŋ. Ɛŋu ku yɛn a confuse yɛn pua̱nykun yɛn ciɛ maari ti yɛn i̱ lo̱k ja̱ŋ. Ci ku thia̱c ni pua̱nykun. Kɛ kɛn yɛn ku wec däk ala yɛn. I̱ yɔ ca na kulɛ näk kä yɛ bia kulɛ wiee. Kä ŋäc yɛn mi näk na. Ka kɔn cakɛ ta̱a̱y kɛ yɛ gar. Ko mi luäk ram mi kui̱c min tekɛ jɛ. Ciɛ nɛ kun ti pay wä näk wanɛ mɛ kä bɔl. Ɛn gɔw kä ŋaatkun ji̱ gɔalikiɛn ɛ dämɛ lɛn kuäär na kɛ kɛ. Niɛn palikiɛn ka̱n kɛ ni luäŋ kɛ pal. Yɛn tɔ lɛn wä ni yɛ rɛɛk ɛ nyɔk. Yɛn ɛ tɔ ba yɛ luäk i̱di. Niɛn puɔ̱ny palikiɛn ɛ ɣöö cikɛ li̱w ba cuɔɔlikiɛn kulɛ woc. Ka̱n ni luäŋ kɛn ni nyuuri na thi̱n. Kä dee yɛn wä i̱ kä wä yɛn kä kumɛ. Kɛ tha̱a̱ŋdun kɛn wä i̱ ci yɛn wä kä kumɛ. Kä lɛ yɔɔdun kuarɛ ɛk mɛ wäär. Wuni latdɛ na thuɔ̱k nɛmɛ biɛ lar i̱ yɛn kɛ kɛn kɔn bi lɔ duɔth ala kuay kä yɛ tɔ. Kɛ ci nɛy te ŋua̱a̱ nak kɛ yɛ thi̱n ɔ. Ba yɛ thuk lɛm lɛm kɛ interest nikun. Tɔr gilɛ cɛ kääth wec inan. Ram mi ci thuɔ̱k lat bɛ tɔr guɔ̱ɔ̱r kɛ dup ti gööl. Ba yɛ wa nak kɛ muny inɛ cäŋ wa in däŋ ni gua̱a̱ yio̱o̱ni ti guri tɔ kiɛ gua̱a̱ bɛɛl. Kɔn ja̱ŋ lotdɛ ni yɛ. Yɛn kua̱r da̱a̱ wec ɛ tɔ̱. Ji̱n kuäär mi ci thia̱y kä bi ŋot i̱ ti kɛ na raar ciɛ ji̱n kuäär. Kä mäni nɛɛku ti te raar cɔl kɛ ɣɔ̱dun i̱ ɛ kuäär ku la kuäär i̱di. Ji̱n kuäär mi näk nɛɛkɛ. Kä kam kɛ ji̱ kuäär kɛ ɣöö bi na gaŋ. Mi kulɛ näk ni na kä no̱ŋ na gua̱n tɛɛr dee ji̱n ku la kuäär i̱di. Gar mɛ yɔ̱ŋ na gar. Ɛ jɛ näk na. Mɛ yɔ̱ŋ na ɛ jɛ näk na. Ko̱ran ni ciaŋ mi ci thuɔk lat. Bɛ jɛ. Ɛn te lɛn yɔɔdu lɔ nyɔk moc conflict kamnikun. Party to party. Ni ɛn ko̱r jäŋä dee yɛn ku luäŋ di. Dee yɛn ɛ luäŋ di. La wi̱i̱ bi rɔw lat kä rokon yɔɔd ja̱ŋ kä. Ciɛ nɛy ti te rɛɛk yɔɔd kɛ kä ruac ji̱ kɛ. Lɛ di nyin business ɛ ti di bi kuak ku tin tɔ̱tɔ̱ bikɛ nyɔk naŋ rɛc lɛ di yɛn ni business mi ca ji̱ kulɛ wä käp bi kulɛ wä wiee. Ɛn ran ɛ smart but ci ji̱n ɛ smart kɛ lia̱a̱. Ko ram mi ci li̱w dakɛ lɔŋ ɣöö bɛ luny raar. Ram mi ca näk dakɛ lɔŋ ɣöö bɛ luny raar. Aŋuän ram mi ca yiɛn dɔ̱ŋ dee wä luny mi ci gua̱a̱ yiɛn ɛ dee thɔk. Ma jakä ɣöö du la nɛy ti la thok cua na confuse. Kuɛ riɛk ɛmɛ jäkɛ ni yɛ. Ciɛ yɛn gaat Nathir ti raar ciɛ mandan gar ci ka thiac dini. The truth must be told. Ciɛ mandan ni te wi̱c. Amäni ɛ kɛn White Army ni cikɛ thiac already. Nɛmɛ ya kɔn ci̱t kɛ jɛ kɛ pek bär. Kɔ kɛn tekɛ communication kɛ gua̱n tɛɛr. Ɛŋu lɛ bönikiɛn ɛ jäl wäkɛ ni kä Maluth kä cakɛ yɔt mac. Kä yɔ bikɛ ben wä wanɛ mɛ wä nyieny kɛ ja̱ŋ kɛnɛ tɛt tɛt rɛɛk. Jäl kua̱rkiɛn kɛ mänkiɛn kam gua̱n tɛɛr. Kä ba kɔn ben jiök i̱ ɣöö kɔn ɛ ni li̱th ɛmɛ lät ja̱ŋ ɛ ɣöö lo̱k nɛy kua jɛ lo̱k forward. Kä tëëkɛ picture ti nɛn kɔn kɛ ti nyoth ɛ ɣöö liŋ kɛ rɔ̱diɛn kɛ gua̱n tɛɛr. Kä ba kɔn ben thuɔ̱ŋ wanɛ mɛ bikɛ rɔ̱diɛn wä cuath yiëër. Ba kɛ wä näk ba wä moc buɔɔt ba ben cɔl kɔn wanɛ mɛ. I̱ luak kɛ nɛy kɛ nɛy ti naŋ ɣɔ̱ dee li̱th tet kɛ interest nikiɛn. Wunɛ mienɛ ni a radädiɛn cä gatdä bi la duɔ̱ɔ̱k gua̱a̱th nyuuä bi dɔŋ a jiäk bi dɔŋ kɛ la̱t kɛ ɣöö yio̱w bi ka no̱o̱ŋ i̱ walɛ kɛ juɔk bikɛ ben nyɔk ɛ käm nɛy ti kɛn i̱ cuc. Kä cikɛ cuɔ̱cdiɛn ci kɛn i̱ luäŋ ɣöö ba thɔɔl i̱di. Bɛ jak ni kɔn ɣöö bi kɔn nɛy banɛ cieŋ ji̱ kawaini ala kɔn can kɛ luäkdiɛn. Adädiɛn dɔ̱ŋ cɛ luäk over 20 years kiɛ 35 years. More than the same. Nɛy tëë beny piny thil mi cieny rɔɔdɛ i̱diɛn. Kä ji̱n ɛn cu ji̱ kɛ luäkdiɛn i̱ ciaŋ. Ba nɛ kɔn ci ka ji̱ kacä. Nhɔakɛ yio̱w Mɛrkɛm kä nhɔakɛ yio̱w Jubɛ kä lo̱kɛ la̱t. Miɛn rɔɔdan kɛ ɣöö duundiɛn ɛn täämɛ lɛ kɛn ɛ bä mɔ kua̱rkiɛn i̱ ba na ben jiök i̱ tëë ti dee duɔɔl i̱ dee kɛn ŋa̱t wä lɛl lɛ kɛn wa cam nikɛ. Kä kuɛn kɛn imän ti ci kɛn kɛ luäŋ kɛ rem kɛ rom bä tu. Ɛn i̱ wut mi go̱ri ciek go̱ri wä bi tekɛ la̱t. Bi tekɛ cieŋ gua̱ bi cieŋ wä nyuuthin. Bi tekɛ yaŋ in kuɛɛni jɛ nyanath. Ciɛ bia luɔmdɔ kärɔa jɛ la la̱t kä ji̱. Kä ba rom mi gölä. Kɔn wuni. Lɛpnɛ wi̱dan kɔn nɛy tin kua use ɛ täm. Ko kɛn nɛ kɔn tin te thaat cieŋ kɛn i̱ kɛn ɛ smart. I̱ kɛn la smarter than kɔn. Ko kua kɔn use kä thɛl mi kam kɛ kɔn. Ni nyin kɛn lɛt kɛn i̱ cäŋ thɔŋ mi. Kuli cuny ni kɔn kɛ dɛr. Nɛ kɔn gar cikɛ thiay. Bia ku guic one by one kiɛ nɛ rɛw nɛ diɔk cia ŋa̱c. Ca kɔn lɛ thuɔk ɛ kɛn ɛn ca thar ɛ ku jek ɛ ɣöö nɛ kɔn cikɛ la ŋot ɛ la nɛ kɔn ti lat kɛ thuɔk. Ko̱ŋ kuäni mɛ ca kɛ bath kɛn go̱r position ni. Ca kɛ jakä ɣöö ca thuɔk ca lat ɛ kɛn. Nɛy ti ŋuan kɛn ɛn tɛmɛ. Tekɛ communication kɛ Gatwec Jɔk Dɛŋ. Riwdiɛn la wee but ni rɛɛk kä yɔ cɛ cop. Kä kɔn nɔ riŋä jiɛ tëë thi̱n bɛ ben jiökni ji̱ thil mi tuɔɔk. Kuɔnɛ ni köör ka yɛ jɛ. Cɛ tekɛ eyewitness ni ti ŋuan kiɛ evidence ni ti ŋuan ti ca ŋa̱c kä kɛ. Ni wi̱i̱ tëë guic i̱ ɣöö dɔ̱ŋ ci na te thi̱n. Ɛn dämi ci na wä thi̱n. Ci na wä thi̱n. Kä nɛy tɔ lɛ kɛ tekɛ communication lɛ kɛn wä kɔk kɛ ŋɔak ni rɛɛk. Kä bikɛ luny jɔk kucä mɛ. Kä ba ŋɔak naŋ ni ɛn gua̱a̱n tekɛ thi̱n nöŋ kɛ nɛy direct. How come ɣöö nɔmɔ dee ciɛ luk in tekä Jubɛ dee na kulɛ win thi̱n i̱di? Dee na win thi̱n i̱di? Kä ca kɔ kä cikɛ thok lat dee na win thi̱n i̱di? Kɛ neutral kɛ nɛy diaal tɔ. Bi kɔn ben kuäär ŋut ŋut wanɛ mɛ bi ciek. I̱ ca ba̱ny piny ɛ cɔwdɛ kɛnɛ gaat. Bɛ yio̱w wäl ka̱n wi̱i̱ yio̱w ni kɛ ti ko̱r ti jan bä ŋuan duɔ̱p. I̱ tëë nɛy ti gaat ti li̱w kä tëë nɛy ti ca ba̱r ti naŋ kɛ duël wal ɛ kac. Kɛn mëëdan mëë te kɔn dee wec la kɛ ɣɔ̱diɛn moor kɛ ŋu. Ko̱ri tëë la tɛɛr kɛ kɛ jäpäni. Kiɛ kä kɛn kamnikiɛn kärɔɔdun. Wuni mi̱e̱nɛ kɔn i̱ te raar. Mi̱e̱nɛ rɔɔdan. Ciɛ mani kɔn. Ala ɣöö kɛn kɛ double color. Kɛ mi lät kɛnɛ. Mäni ɛn lia̱a̱ tap tap mɛ te kä Nathɛr. Dee jɛ jiök wuni 75% tekɛ te thi̱n. 75 percentage tekɛ kɛ te thi̱n. Ɛmɛ ci na li̱w ɣöö lɛ nɛy ti ŋuan ti gɔw jek te tha̱a̱ŋ yɛn kuɛn kɛn imɛn. Tha̱a̱ŋdiɛn lät kɛn i̱ business kamnikiɛn. Kɛ gua̱n tɛɛr. Wec mi tekɛ insecure kɛ ɛŋu ci security min ji̱ security tin kɔn tin te kui̱ riap bɔw. Ɛŋu ci kɛn action mi gua̱a̱k kɛn. Kɛ nɛy te jäl kam nath ɔ mëëdan cä yɛ jiök. Mi cɛ te nɛy a näk ji̱diɛn. Dee business dee to̱l kɛ ɣöö business mi ci to̱l jiɛc dee kɛ rɔ la bumɛ. Ni ɛn ja̱a̱ŋ ɛn te mäni ciaŋ ɛ jɛ to̱ kuël ilɛ kɛ ɣɔ̱diɛn ɛ kual kɛ jɛ cɛ thil. Mi ci situation cɛ bɛc ɛ nɛy kä kɛ. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛy ti thil mi gul te wi̱i̱diɛn. Ci dual ɛ dual kɛ kɛ. Ti te rɛɛk. Cɛ rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ. Ci män jal tok, ci nyɛl jal tok, wä kɛ business ni kiɛn, wä kɛn kɛ la̱t kɛ gat. La nööŋ ni yio̱w ba wä wän, wä naŋ ni kä bur biey naŋ kɛn kä mataat wa anything in gör wa yɛ nööŋ. Nɛy tɔ̱ ŋu ca luɔtdiɛn jäk. Mi ɛ wec mi tekɛ security. Kiɛ riabol, territory mi tekɛ nɛy ti ji̱ security gɔw. Manɛ mɔ ca gɔaa. Ɛŋu ku yɛn rim kɔ jakä rim ti thil luɔt wanɛ mɔ. Kä gaatkun ku yɛn kɛ jakä jäk yɛn kɛ kɔr ma jur. Gɔw kɔn kä yɛ mi ji̱n canɛ tɛmɛ kä te gatdu teekä dɔ̱ŋ i̱ run dee lɛ wä gɔaa. Message mɛ diɛ kam yɛ ɣöö ciɛ mandan. Cikɛ thiay. Tharɛ kɛ naan kɛ liw cɛ thiay kɛ liw. Ɛn ram mi te around, Nyewum town. Ɛ thiay di̱t. Bi kol, man di̱t. Ɛ thiay di̱t. Bi cɔl yɔ. Min dɔ̱diɛn, ɛ duŋ cieŋ gua̱a̱r ni mɛ. Cä kɛ warning, kä cikɛ warning ji̱ ram mɔ. Ambush ɛ ca lat kɛ bath ni tëë ca näk kä Abol. My question dee ɣöö mëëdan ca peace ca lat. Ɛ Doctor Gatluak kɛnɛ Governor Ariet. Ɛn ɣöö thilɛ ram mi ba nyɔk näk, ram mi wä raa näk ba nööŋ. Ɛn i̱ jɛn pi̱th ɛ rɛw kɛ na, ci na ni wä a buɔ̱pɛ, ci na wä Panyinduk, ci na wä anywhere. Ci yɛn, dee question a ɣöö ji̱n, governor, ɛŋu ca na näk? Nuɛɛri ci number ya näk kɛ cɛ ŋuan. Kä yɛ ria näk kɛ na thi̱n a Bol. Cia nhɔk kɛ ɣöö ban bi na loc ko̱r. Ko mi kɛ civilian ni näk na tɔ. Ɛ malɛ dan ci ji̱ a Bol cikɛ te thi̱n. Malɛ ci na agree gɔaa ni mal ɛ liak ku cuɔ̱ŋ. Ci na wi̱diɛn pal piny kɛ pek bär mɛ. Wä bar wëë kui̱ nuäärä wëë mi̱th tɔ̱cɛ. Ca kɛ lɛp mɛnɛ, mɛnɛ a da̱a̱c cu. Ala club in di̱i̱t in la duŋ bär na min opposite kɛ Yiteŋ Hotels. Wä nuäär maath bi yiey kɛ wëë niɛn kɛ bar nyɛ nuäärä wä nyɛ bär wëë niɛn kɛ ni kɛ New Land kɛ wä nuäärä ala security was served. Lar yɛn ɛ inɛ ti näk na ikɛ yuɔth bär kä ba la wä kɛ ŋa̱t ikɛ decni. Ɛ decni ti tɔ ŋa̱t ti wi̱i̱diɛn ciɛ ji̱n kuäär decni nɔ kiɛ ji̱n kuäär la governor. Kä mi kɛ yuɔth tin te kä a buɔth, a bɔl. Kɛn yuɔth tɔ cikɛ te jiɛ malä. Ma wä ba na näk kam a bɔl kɛnɛ Yiteŋ kɛ kɔr run ti dee la ro te nuɛr kɛ te thi̱n, te Anyuak kɛ te thi̱n, te government kɛ te thi̱n. Mi thilɛ te thi̱n ɛn kam ɔ kam cɛk cɛk ɛlɔ̱ŋ. Biɛ wä tëë käl ni, tëë käl ni ti cuɔp kɛ bäkɛl kɛn käl ni da̱a̱m bäkɛl ɛ tɔ̱. Dɔ̱ŋ te käl ɛ kɛl kɛnɛ käl mɛ dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ tëë kɛ 1 kilometer. Mɛlɛ na attack bi na yo̱ cop ni muun kɛn guamɔ. Kä bɛ pak ca na jäk. Kɛn yio̱o̱th in te ka a bɔl mi cikɛ rɔ̱diɛn jäk kɛ careless ni. Kä ji̱n kɛ mɛn nɛ ciɛ lar ɣöö kɛnɛ ɛn a bɔl puɔ̱nydɛ tëëkɛ commissioner, right? Tëëkɛ police min lät kä police station la kuɛ police ni. Kä diɛɛw jɛ tëëkɛ kɛ patrol leader mi te thi̱n according to county. Ɛŋu la wa target ni civilian ni nuɛrä? Kua ila ŋa̱c kɛ di kɛn nɛy tɔ̱ ikɛ nuɛrä jäl ji̱ bäthärä. Ko̱ŋ gua̱nan te buny ti ta̱ jiɛ tekɛ thi̱n te bä tekɛ thi̱n. Lia̱a̱ cä gɔaa. Min warɛgak ca drop i̱ dee ka decni ŋu wa näk civilian ni. Kä warɛgak raan mi kɛ kɛn yio̱o̱th, a bɔl. A bɔl yio̱o̱th pa̱nykiɛn ɛŋu näk kɛn kɛ civilian ni ŋu ca lät kä kɔ. You have to dee pany out. Ciɛ ji̱n kuäär mëëdan cɛ na promise yɛn Gatluak ram mi waan wä näk i̱ ba go̱r. Ɛn te mi nuääri ɛn diɛ wä kɛ kä 30. Ti lɛ yiëëdiɛn jɛ jiɛn baŋ. Ba kɔn lan rɔɔdan thuɔk. Lan rɔɔdan thuɔk mëëdan bɛl kɛ Gatluak Tut. Gatluak Tut kɔn. Thäŋ kuec ciɛ kɛn tëë bëël kɛ yɛ ti̱ti̱. Ɛŋu ci rɔ kulɛ gɛr ɛn te? Ɛŋu la different kɛ thäŋ kuec ɛ te? Ɛ jɛn the same mëëdan duɔ̱ɔ̱p mëëdan mëë ca ambush ɛ regime thäŋ kuec ɛ nak kɛ na thi̱n. Ɛ jɛn the same ŋotdɛ kua na ambush thi̱n kiɛ kua bath ni näk thi̱n. Ɛn gua̱ndan, if I was you,